Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di Harian M Channel. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, saya harapkan mudah-mudahan teman-teman selalu dalam kondisi sehat walafiat. Dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara like juga subscribe. Oke teman-teman ya, di kesempatan kali ini saya akan ajak teman-teman ya melihat sebuah video. Ada satu video ya yang mengulas tentang bagaimana ataupun apa alasan orang Malaysia suka sekolah di Indonesia ataupun kuliah di Indonesia. Jadi bukan hanya orang Indonesia yang kuliah di Malaysia, tapi orang Malaysia juga banyak yang mengenyam pendidikan kuliah di Indonesia. Oke, video kali ini saya akan ajak teman-teman ya untuk melihat alasan-alasan kenapa orang Malaysia suka kuliah di Indonesia. Oke, sebelum kita berkomentar, kita akan lihat seperti apa videonya. Milih untuk belajar ataupun study di Indonesia, dan salah satu sebabnya yang pertama disebabkan yuran dia yang quite murah, Yuran, affordable, ya, maksudnya berbanding bayar dengan Malaysia. biaya So basically sekolah. dekat sana student ada medik dan student agama sahaja. So majority student medik mendapat beasiswa dan student agama majority tak dapat beasiswa. Tergantung kepada universiti juga. Misalkan korang dapat universiti yang negeri ataupun universiti kerajaan lah, itu kurang lebih 700 ke 900 ringgit di dalam satu semester. Itu tak ada apa-apa charge tambahan, add-on charge tambahan yang lain. So yang kedua, sebenarnya semua universiti di Indonesia, mostly universiti di Indonesia memang tak provide asrama di dalam kampus. So ini membuatkan kita ada pilihan untuk mencari kos ataupun kontrakan. So kosnya adalah bilik sewa dalam bahasa Indonesia, kos-kosan adalah bilik sewa. Kosan ya, asrama, rumah sewa. So kita mempunyai choice untuk mencari sebuah tempat yang mengikut kita punya bajet sendiri. Misalkan korang nak cari yang tempat tinggal yang memang dekat dengan kampus, price dia, harga dia akan lebih tinggi sedikit, dan kalau jauh sedikit pada kampus yang memerlukan transport untuk korang pergi ke kampus, itu akan menjadi lebih tinggi lah. So yang ketiga, in case of emergency yang terjadi dekat family dekat Malaysia ni, saya boleh balik dengan cepat. Lebih dekat ya. Flight yang banyak, flight dia available kurang lebih satu hari. Malaysia dan Indonesia dekat. 7 hingga ke 8 flight yang available dalam satu hari, dan tiket yang sangat murah. Jakarta ke Kuala Lumpur kurang lebih RM150 menggunakan AirAsia kalau korang cheap sikit macam saya. Kalau korang memilih untuk naik MAS, kurang lebih 350 ke 400 lah. Tapi itu membuatkan in case of emergency, korang tak ada masalah untuk balik ke Malaysia on that time. Okay, so kalau korang rasa belajar kat Indonesia ni tak keluar daripada comfort zone disebabkan bahasa yang kurang lebih sama dengan bahasa ni, sebenarnya salah. Kalau kita duduk sendiri dekat Indonesia tu, surrounding kita memang sangat berbeza dengan surrounding di Malaysia. Orang dia lain, persekitaran lain, perangai lain. Bahasanya memang agak sedikit beda ya. Tapi memang perangai lain, budaya lain. Even budaya dalam kelas, daripada kelas keluar kelas pun semua lain, berbeza dengan di Malaysia. Mungkin orang akan lambat adapt lah dengan situasi di sekeliling, sebab kadang-kadang pemikiran dan pandangan diorang ni memang sangat berlainan dengan apa yang kita dapat, sebabkan kita dibesarkan dan dilahirkan dari dua negara yang berbeza. So konklusi dia, janganlah memandang rendah kepada sesiapa pun yang belajar di mana sekalipun. Walaupun Indonesia ni taklah se-fancy kalau korang study dekat UK, US ataupun Jepun, tapi pendidikan yang kita orang dapatkan dekat Indonesia tu bukanlah ilmu yang boleh diremehkan. Memang ilmu yang kita orang dapat di Indonesia tu juga ilmu yang sangat-sangat berharga even sampai ke sekarang. Benda yang Putri suka pasal Indonesia, specifically Surabaya lah kan, sebab Putri tinggal kat situ kejap. Bagi Putri, cara diorang sangat
sangat ramah, sentiasa terbuka untuk tolong korang. Macam contohlah, kita kan memang ada perbezaan bahasa kan. Kadang-kadang bila dia cakap satu benda tu, kita macam apa tu kan, tapi dia akan cuba untuk buat kita faham juga apa yang dia cakap tu. Dia tak nak buat kita rasa macam tak faham dah lah, kan. Dia tak nak lah, dia akan make sure kita tahu juga. Lepas tu kan, diorang punya ikhlas nak tolong korang ni, dia memang sehabis boleh akan tolong korang. Dia macam tak ada fikir macam dah tolong bayar lah, dah tolong tak ada. Dia memang ikhlas, memang just nak tolong. Ada pakcik Grab ni kan, dia sampai dia yang akan tolong Putri untuk hantar pergi airport semua, sebab daripada universiti nak pergi airport jauh kan. Tapi rakyat dia kan memang macam tak kisah tau. Dia macam tak ada rasa macam dia ni menyusahkan aku lah, tak ada macam tu lah. Memang baik sangat, sangat mesra, sangat pemurah, sangat banyak nak tolong. Antara benda yang Putri hargai sampai sekarang, masa first few weeks Putri dekat Indonesia, classmate Putri bawa Putri keluar. Diorang cakap, okay jom bincang assignment dekat luar kan. Lepas tu kita orang pergi kafe, dah order makan semua, end up diorang memang nak belanja. Diorang memang belanja as a welcoming punya gift untuk Putri. Bagi Putri benda tu sweet sangat, very heartwarming. Diorang sangat-sangat menitik berat kan penggunaan macam embak, kak, macam tu kan. Kadang-kadang kan kita rasa bila orang panggil kita kak, nampak tua sangat ke orang panggil kak kan. Tapi tu memang part of diorang punya cara untuk diorang tunjuk yang diorang hormat kita. Lepas tu kan, kalau diorang tahu kita ni orang Malaysia, diorang memang sangat-sangat happy lah. Diorang memang akan macam biasa, Upin Ipin, kampung durian dusun tu wujud ke? Diorang akan tanya macam tu lah. Diorang akan try their best lah nak sound macam Malaysia macamnya, apa macam tu kan. Benda tu end up jadi something yang kelakar, and something bila kita ingat balik macam kelakar lah. Satu pasal orang Indonesia ni kan, yang bagi Putri menarik jugalah, diorang sesama rakyat diorang kan, boleh cakap diorang jaga each other jugalah. Kalau korang ingat, kita tak nak sebut lah, tapi adalah satu tragedi ni yang terjadi dekat Kota Malang lah, main dia. And kalau korang jalan sepanjang Kota Malang, korang akan nampak banyak rusuhan. Sebab diorang still nak fight untuk kawan-kawan diorang yang dah meninggal tapi tak dapat keadilan. Apa yang Putri nampak lah, based on kawan-kawan Putri semua, diorang suka pergi nongkrong. Nongkrong ni lepak-lepak lah dengan kawan-kawan. Lepak-lepak bahasa Malaysia. Malam-malam macam tu. Kalau kita kan, kita lepak mamak kan. Kalau bukan kita lah, korang lepak mamak kan. Tapi kalau macam diorang akan lepak gerai-gerai yang dekat tepi tu, kopi-kopi dulu dengan kawan. And apa yang Putri nampak, diorang punya rokok, okay, especially lelaki kan, susah sangat-sangat. Very limited edition untuk jumpa lelaki Indonesia yang tak merokok lah. Sebab diorang sepanjang jalan dekat kampus pun diorang merokok. Pernah dalam library pun diorang merokok. Emang di Malaysia nggak ada orang rokok? Itu memang sangat susah lah. Yang tu one thing yang Putri nampak dekat Indonesia. Kalau diberi peluang untuk jalan-jalan nak, tapi kalau untuk duduk, macam orang kata lah kan, hujan emas di negeri orang, hujan batu ni. Iya, benar. Kita kan memang dah membesar pun dekat sini, dah biasa dengan apa-apa yang ada dekat Malaysia. Macam pergi sana, nasi lemak tak ada, kuih tiap tak ada, mamak tak ada. Dah biasa kali. Rasa macam mana pun rindu negara sendiri juga. Negara sendiri juga yang feel like home gitu. Oke teman-teman, ya demikian ya alasan kenapa cewek Malaysia ataupun orang Malaysia untuk bisa kuliah di Indonesia. Oke, baik di Malaysia ataupun di Indonesia, itu punya satu kekurangan juga punya satu kelebihannya masing-masing teman-teman ya. Dan masing-masing baik orang Malaysia ataupun orang Indonesia itu juga punya alasan masing-masing kenapa mereka memutuskan orang Indonesia kuliah di Malaysia dan juga orang Malaysia untuk sekolah di Indonesia. Mereka masing-masing punya alasan tersendiri. Oke teman-teman ya, demikian ya alasan-alasan kenapa orang Malaysia kuliah di Indonesia. Tadi sudah ada beberapa poin ya, masalah biaya di Indonesia itu lebih cenderung murah teman-teman ya, dan ada juga beberapa kesamaan dan juga perbedaan. Oke, silakan teman-teman kalaupun mau berkomentar, teman-teman bisa berkomentar, dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara like juga subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.